DPF primary Tripura motha thangbai ke hanai abo totally hack totally baje totally dalar tonga jaga kubui thaisa koroi tangi himale ang khoroksa DPF ni discipline secretary as a Biswajit Debroma ang oma haken nungmani yagola ang ujan patheli ni sini primary no secretary no hakaba sini member tong jotto ni thani ripun nakha tini khoroksa sopano tini borok ni logi thanglia okongno nugoi tini ang belaike no khawo wansuk mung phaikya abo hatai dokona hamjangnai rok hatai dokona hamjagoi samung tangnai rok tini asuk joratoi tatal sawan hnai wansuk meya tini ang mokol bai tini nugya khe sungsani borok hakabo lukurok tini okongno betolaikeno pochusana tongmani 100% 100% no tang himlang tini bekti tini ujan pathlia gat ni engai tini borok ni report no manmani yagolo borok ni press meet ni picture no nungmani yagolo ang saiman soka totally fake ni to bagai borno chenglama kaisa tamni malak ni pf ni tini sak joratoi ujan pathlia ni je report namani pf primary ni goi khorok sapono tini sak joratoi abo ang nukmani ko tini joratoi borok ni logi o khoroksa bo khane kre o tinjona komida taimon kumar debroma borok ni logi o ke khoroksa bo debroma o borok ni logi tini DPF ni khoroksa pona borok no khari bo khaya ko sara bo khaya ko abo tini chini abo tini bokpin ni sini ujan patria gat ni primary primary ranja komorja ka kemana thangi ta abo borok norma tang DPF song one woman tai one leader by chonai borok rule by chonai borok o borok tini khana rok borok totally borok discipline no break khainai rok rule no mani rok sisa lulu khana bai sisa man khai ni mana di gite sango nubi toma bai DPF ni kubunyo hamja ya woi legal khajna hamja ya woi tini o sikoni member chairman no samani rubi wo sekini DPF ni mongoi haimya sawoi go boroni beskango awai mo haine bagai akong ni ang pelakena lasyo hakaba sikalang tang himale DPF ni CWC member sobida tei mon komate boromate totally samani borok rule break ani ya bolo se borok no suspend khaja khlaimani ya bolo norok srai srai kok nanai sini